Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung. Gue perkosa bunting lu. Enakan janda lah punya laki mah ribet. Asal lu nonton nete dulu. Bagi nete marah-marah. Punya anak 3, laki 9 mati semua. Enakan janda lah. Apa lu dok? Belum kalau ngeliatin gua malu lu. Iya. Janda dok. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Lo ya perempuan, abang. Perempuan? Iya. Emang perempuan? Iya. Perempuan mah ada kondenya. Iya. Yang racun. Gua pun pisang. Ya kena ya gue ya. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung belakok. Emang siapa ini? Mas aman dong gua. Atau perempuan atuh? Perempuan dong gua. Perempuan mana? Banyak no yang nonton masih no perempuan no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana sebut perempuan? Udah udah ngancang pengen nete. Gua tunggu hok di bawah dong nih. Oh, didorong di bawah. Iya. Sekarang ada di bawah. Di bawah. Oh, ada 3. Yang lebih 1. Kalau lebihnya panjang amat. Kukunya bego, bukannya potong. Mari saya ngotong. Aduh mati dia potong mah. Punya anak lu gua 3. Ini sebenarnya siapa? Mas Aman lu gua. Mas Aman? Iya. Ih, matanya ada 4 itu. Mana mata? Itu? Ini bukan mata. Apa? Lato-lato. Mak. Ah. Ini Mas Aman ya? Iya. Coba madep ke sono. Iya, nggak bolong bokongnya ya. Gua kuntilanak gua. Mak, mulut mak kuncup amat. Gua bola ayam gua. Aduh. Kesel dok gua. Kesel kenapa? Gua mau itu apanya dok? Iya. Itu mencari. Terus? Gua mencari pun kelapa. Mencari pun kelapa? Iya, yang jatuh-jatuh kelapanya gua memungutin dok. Gua jual. Oh. Sekarang mah kelapa 15.000 satu. Ini mak. Hah? Aki-akinya kemana? Mati. Mati? Mati. Oh. Emang gua kawin lagi dok gua. Oh, kawin lagi. Kawin lagi bercerai lagi. Kawin dok, oh, laki gua umurnya berapa? 40. Waduh, sedang gagah. Masih berondong dok. Waduh. Gua mau-mau aja dok ya. Iya, iya. Udah pergi dok nikah dok. Iya, iya. Bawa ke kude. Kok kude? Ya apa tuh? Kaude apa? Oh, kaude. Iya. Yang tempat nikah. Bukan Kaude. kau. Hah? Oh, KUAUAA, iya. Ya, ngomong kaude. Kode senga kali. Kalau salah nggak dibenerin tau. Bawa ke, iya dibawa ke KUD dah. KUA. Ya, tuh, Ya. KUA. Iya, iya. Udah begitu dok, malam Jumat tuh. Waduh. Laki gua udah nafsu. Gua udah nggak ada angkrang lagi. Malam pertama. Iya. Waduh. Dangkrang gua kamu. Iya, dangkrang. Bahasa mana itu? Hah, bahasa gua dah. Iya, iya. Laki gua udah bilang nyonyo dok. Waduh, nyonya. Laki gua merasa umur, udah nafsu nggak paha gua. Aduh, nyah nyonyo dok. Nyonyo dok. Begitu dok, ya namanya perempuan ya ngehenen aja kok. Waduh, ngehenen. Berapa 2 menit dok? Iya. Pantat gua keluar asap dok. Woi. Dinjot terus tuh ya. Oh, iya. Kehabisan oli itu. Tahu. Motor saya begitu. Hah? Motor saya habis olinya begitu ngebul. Gua kayak begitu kali ya. Jadi tetangga pada lari ke rumah gua, dok. Gua sama rumahnya kebakaran, laki gua mah iya aja. Itu begitu loh gua kawin mau perjaka itu dok. Iya. Gua rasap bohong gua. Habis kemana laki mas sekarang? Mati gua ceraiin lah. Ceraiin lagi? Aduh dia lari pengen itu gua loyo. Ih. Udah. Nih, kalau emangnya udah nggak punya laki, Iya. Ma masih mau kawin lagi nggak? Iya mau sebenarnya dok gua. Nih ada tetangga saya. Tetangga lu dok. Orangnya udah tua, pengen nyari bini yang tua sama tua dia mah. Iya, iya. Udah empang pandangnya juga luas. Orang mana dok? Orang kagak Tanjung Pasir. Itu udah ketemu gua. Emang dekat memang nggak tahu? Enggak. Siapa namanya dok? Gua Marif. Weh orang tua gua salah. Ya itu mah jeruk, itu mah jeruk. Tuh. Pungutin aja dah udah. Namanya Bang Ungut. Oh. Alhamdulillah Bang Ungut. Iya benar ya. Bapak hajat ya. Iya. Bapak hajat saya jalan nih bebas ini. Iya. Gua tadi mau ke situ salah, balik ke sono. Ngider acak-acakan mana tahu tuh. Gang kecil. Alhamdulillah. Bapak hajat, Bapak Wardi ya. Iya. Hah? Hah? Bapak Suryadi. Iya, Bapak Suryadi ya. Iya, dulu kita main di sini organ. Iya. Iya. Main ini tolol. Emang? Bapak Suryadi. Aduh ini Bapak Suryadi. Tolol nenek-nenek nih. Ya, jangan. Tolol nenek-nenek. Iya, enakan orang tolol, enak dua ratus ngebayar lah. Pengennya begitu. Hitung yang benar. Mana 2000 mau gope. Ah, yang bener aja dia ini bakal apa gope. Bukan milik emang gua sakit perut. Ya ngomong gua ngurut maluin aja. Bohong aja nenek-nenek. Emang? Itu dikasih 502.000 juga. Iya mana dia 500 dia 2000. Aduh gede 500 cuma bener. Ini dah 2000 bakal ini 500 mah jangan ya. Ini rokok doyan dulu. Apaan? Ya Bapak Hajat. Ah. Nggak mau. Ah. Nggak mau. Mau. Bentar dulu ya. Nih, kita bagi dua dulu ya. Iya udah tenang aja. Ya, rokok jinggo ini lah. Samsu, tolong jinggo. Saudara gua rakalin dulu dia dulu Bapak Hajat, Bapak Suryadi no. Ini, waduh kasihan amat, Mbak. Nang? Nggak ada temennya nih. Emang nggak punya anak? Punya anak 3. Punya anak, Mak? Iya, iya. 3. Beranak dari mana, Mak? Nah, dari sini mau bokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Iya, kan? Pentil. Bukan motor. Bos Nana. Bos Nana, alhamdulillah Bos Nana pada sehat, panjang umur. Biar kecilnya gocap nih, Bro. Bilang terima kasih, Mak. Ini gua terima kasih, leler lu, deh. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah. Keluar macam main lagi lah. Motor gua 2 bulan baru setor, nggak ada. Lenong mainnya lancar, kayak lancar, kayak Iya, lama. Benar. Bukan begini. Dia mah bolong nih, kemarin hilang duit 24.000. Punya anak dong gua. Punya anak berapa? 3, di lewer bacotnya. Lah iya, 3 siapa-siapa? Yang pertama Sirintik. Sirintik. Gua lahir di Sirintik, Dok. Iya. Seser bobokong gua. Aduh. Sirintik? Iya. Oh, anak mayang nomor berapa itu? Nomor pertama. Sirintik? Iya. Yang kecil mungil? Ih, kayak gerubuk begitu. Mang, Dok, stres Iya. tuh anak. Ya. Diajak kondangan, Dok, bukan makan kue, Dok. Lah habis makannya apa? Pukulin aku. Hehehe. Dia temannya si Zen, salah lagi. Yang ketiga, yang kedua. Yang kedua siapa? Si Sri. Sri. Mm-mm. Laki perempuan? Perempuan. Oh. Yang ketiga. Yang ketiga? Laki. Laki. Si Mardani. Mardani. Iya. Bego tuh anak. Begonya nanjes si sial. Oh, si Mardani. Makanin daerah mentah. Ya dah, aku mau nyamper dari daerah di mana dimakan. Wah, wah. Ini anak tolol tuh, daerah mentah dimakan. Bisa kan goblok. Anak pada si Rintik. Emang mau ngapain? Oi. Menurut Abel, iya, gue ntar beli gonceng. Menurut Abel. Iya, ntar gue beli gonceng, nyampe di pasar gue dibuang. Tuh, waduh. Ini, hei. Dari saya ini. Kemangi tapi ini ada duitnya. Ah. Terima kasih, Ma, bilang, Ma. Terima kasih. Menurut Abel. Terima kasih. Ngomong ke gue aja, ngomong udah lah. Terima kasih, Menurut Abel. Gua kantongin. Sampah kayak apa? Jatuh tuh. Nggak, kenceng. Sampah kayak apa gua kantongin. Lah, hari ini mah. Di rumah gua mati lampu. Emang mau ngapain? Nah, mati gua mati lampu, bocornya habis kali. Ini kentut senjata. Ini mau ngapain? Manggil si Rintik. Manggil si Rintik. Ya, Ih, orang lagi mau main kali. Main kemana kan? Ih, Oh iya dong, lagi belanja sesobok bakal TV. Belanja apa? Sesobok yang kecil. Sesobok. Iya, bakal TV, iya lewer. Buat TV mah bukan sesobok, Iya, mah. betul. Tombong. Gua panggilnya. Oh, belanja. Wet malu. Tek, wet. Udah dalam amat rumahnya. Tek, wet. Mampus kan, jadah. Jalan ke sini nyasar siang. Tek. Oh, babi kampung belakang. Mirip emang. Babi gagarok menit. Iya, babi gagak kecil, gagak. Nah. Tek. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budak tuh nenek-nenek. Ih, lu yang torek. Gak mau mati sekalian. Ih, Assalamualaikum. Waalaikum torek. Lah ini emak ya? Ih, siapa ini? Lah emak. Rintik. Saya. Saya siapa? Si Rintik. Iya. Nih gua kira si Rontok. Emak. Saya mah nyariin di mana-mana. Nyariin kemana? Di kampung Melayu. Ih, nyariin mama gampang. Gimana? Pangkalan beca. Oh, rupanya emak udah ngandang. Ih, orang-orang mana? Narik Gojek, mama narik Gobet. Saya mama ngarepin emak pengen digonceng sama beca. Ih, Apa berat saya pejalan, mak? Duh, mak di pasar rame dah. Ih, yang sepi mah kuburan, Neng. Iya, ya. Yang sepi mah kuburan. Iya, mak. Tadi emak dipanggil di sono. Di Katanya, mana? Tik, kok emak lu belum nyampe kemari? Saya mau bawa-bawa tekoan buat ngirim kuburan emak. Nggak ada. Ih, sembarangan aja. Emang? Ih, mama nggak langsung mati, mama langsung jadi kuntilanak. Ih, mendingan mati, mak. Selawatannya banyak. Enak tuh. Iya. Ntar kalau selawatannya banyak, saya beliin motor yang pantatnya gede. Motor apa? Itu yang kayak orang-orang. Ih, motor apa? Motor ini, apa tuh namanya sebutnya, mak? Nah, ayo. Mak bisa nggak? Motor apa? Motor nenek. Domelin Pak RW Mi. Ih, emak masa ada motor gituan? M. Iya, M. Iya, MX. Jangan MX lah. Beli ini motor spesial ya. Hah? PCX. Yang gede. Nih ngomong-ngomong, berat turunin dulu, Pak. Siapanya nyuruh lu bawa begitu? Ah. Mari. Bang habis belanja. Belanja apa? Belanja sayuran. Ih, orang mah habis dari pasar belanja sayuran juga. Emak belanja juga. Ih, mama beli sayur kangkung, Terus? cesim, bayam. Tapi mak nggak beli All. Beli apa? All. Nih. Mulut mak kuncup kayak pantat bebek. Oh, ya dong, ini. Turunin, Mak. Saya mah sayang sama emak. Mak jorok banget, Mak. Mak kan udah tua, jorok. Masa orang kentut diskon? Erni mana Erni? Mana? Saya janda nih lah. Di mak, ada gak yang janda sama saya? Laki saya mati. Kenapa, Tik? Emang aku janda. Ini Rintik, kenapa? Emak katanya, nih saya janda. Ada kayak yang janda buat saya. Kenapa emang lakinya? Emang abang nggak tahu? Kenapa? Laki saya mati. Innalillahi wa inna ilaihi Ada, ada. Woi, makan emaknya si Rintik. Emak Ya. saya. Lakinya berarti mantu emak. Ah, Mati. itu. Doain orang mah. Doain orang mah. Wah, ribut dah, pulang ribut, pulang dah. Emang mas siapa? Ini lakinya. Ye. Woi, kan mama emak saya. Saya anak emak. Nah, saya janda lakinya mati. Wah, ribut dah, mau gue gonceng pulang dah. Nggak digonceng si Rintik. Enggak. Ditimbang Oh, ada ntar di sini. Iqbal. Iqbal udah tahu ke rumah saya dia mah. Tapi Randi tinggal di jalanan, Iqbal motornya kempes. Motor kempes malah malah ke gua si Iqbal tuh enggak ada. Emak dibilangin laki mati dia yang marah-marah kan emak mama kontol kuda. Eh. Nggak boleh ngomong jorok begitu. Pak RW Mi ini. Oh, ada Bapak RW nih. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Ye. Mas sini, Mak, Mas sini, sini. Sini, Mak, sini. Tuh, tuh, serintik tuh. Pegang, Tik, pegang, pegang. Enggak ada, kau di rumah, kau di rumah. Wah, sakit kalau juga, Pak. Mak, teteh Mak dipegang lembek. Belum bangun, sial. Palanya di rumah senguncek. Sial, si Rintik cuma beneran, enggak ada. Mak rambutnya cakep. Yang katanya biduan yang lagu begini. Bagaimana? Janda mana yang palanya botak. Mak, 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 sama anak nggak boleh, pala anak digituin. Emang? Ini pakai keromong aja nih. Eh, jangan. Sial. Awak udah jasar, enggak ada. Kayak apa? Kayak ini kayak babi berarti. Babi gitu, awak gede pala kecil babi memang. Babinya kode sunai. Sini, sial. Mari kau naik foto. Ini gua marah, eh. Gua bingung. Mau apa itu, Mak? Sakit. Jangan, udah pantesan begitu. Ah, ya. Janda, Bang. Tuh, Orang janda, wah, Bang. tuh, tuh, Ada yang percaya ngasih nggak? duit. Kan laki saya mati. Berubah ini, mati Bang AA. Gara-garanya berdikit, kan laki saya tukang beca. Tuh ditanyakan kali baru makan tinggi. Tuh balik-balik mati laki saya. Innalillahi wa inna Iya udah. Bakal besok hari Senin yayasan. Waduh. Jadi baru duit itu. Nih. Oh, iya. Oh, apa apa ya deh, oh iya deh. Berhenti, oh iya deh. Lu ditanya, oh iya deh, oh iya deh. Eh, nah, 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 nah. Mak, mak, mak. Mak. Iya, ngikut dia. Mak. Hah? Kawin mah mendingan yang kayak orang begitu. Ada sih, Mas. Yang tadinya kata si anu, uwe, uwe. Asal masuk uwe, keluar uwe. Bukan uwe ini nah, inti, inti. Uwe. Mau ngapain? Pakai. Udah pantesan begitu. Oh ya kayak para artis lo ya. Pantat monyet. Salah itu. Ah. Ada, ada, ada. Ada, Hah, kata dia agak kerintik janda kayak gitu. Kerintik janda gitu. Ada, ada. Nah, kerintik janda. Terima kasih, Wah. Gara-gara bengek gua. Lu ngeliat si ini enggak? Hah? Si Merani, si Sri. Anak-anak. Iya, mereka mana ada lu? Waduh, tadi melihat di sekolahan, Mak. Ngapain? Aduh, lagi ngacak-ngacak di sekolahan. Di sini kemana sih? Ini dekat gua. Hai, anakku celeng semua. Halo. Bodo amat. Halo. Lahirnya malam takbir kayaknya begini kayaknya. Apakah saya bicara dengan polisi? Ya, Aduh, takut. aduh itu sepatu. Hah? Motor untung dibawa polisi, Mak. Jalannya kemana lu jalan? Belum bayar 2 tahun katanya. Habis apain? Dibawa sama dia, untung jalan kaki, Mak. Bagus lah anak jalan kaki. Itu bukannya sendal tolol. Tuh si Merani anak gua begonya najis tuh anak. Terasi dimakan masih mentah juga. Anak bego. Sekarang. Mak, Apa? assalamualaikum, Mak. Salah. Ya, ini gede bikin tolol. Merani, Ya, dari Mak. mana tau? Tadi entong masuk jalan tol, Mak. Motornya diberhentiin sama polisi, Mak. Aduh, tolol amat lu di situ. Emak yang ngajarin. Ya, emang mengajarin bukan ke jalan tol. Aduh, matanya tol. Bukan, Mak. Iya, terus apa terus? 2 tahun kan itu kagak dibayar-bayar sama emak. Kreditan. Atuh iya, Mak. Ntar lu kita. Ini udah masak, Mak. Hah? Udah masak. Tuh, do anak gua tuh perempuan, pada gede-gede, pada bego semua. Ih, bego. Tadi abang bawang putih dimakan, Mak. Lu mau makan bawang putih? Goblok lu. Kata dia salak, Mak. Jadi dia salah. Lu bener. Bawang putih kasih salah. Orang emak nggak masak. Belan kata dia apa? Korma. Lu bego. Iya, Mak. Bego yang nangis mak nih. Bapaknya yang mana, Mak? Bapaknya tahu amat kok yang mana tahu. Lu. Wah, untung kagak sekolah, Mak. Ah, Innalillahi wa inna ilaihi. Anak gua mah jujur nggak nyolong ayam gua. Mak. Ah, Kenapa ada di sono dia, Mak? Bang Iqbal. Hah? Enggak. Saya takut, Mak, ngebilanginnya. Iya, Mak. Merdani. Iya, Mak. Jadi, Bintik, memang mama dari muda sampai tua nyari kelapa yang jatuh. Iya, Mak. Dari dulu emang, Mak. Iya. Kalau ada yang jatuh, mak pungut, mama jual tukang warung. Nah, kalau bisa Mak kita ke sono, Mak, yuk. Udah Yuk. lama kita, Mak. Iya, bakal-bakal belanja kadang-kadang ya. Iya, sekarang mah kelapa mahal, Mak. Iya, ayo, nih. Enggak, dia mah di rumah lu, Tik. Iya. Iya. Saya di rumah, Mak. Iya, di rumah. Kita mah ntar kalau mah dapat bisa jual kelapa, Iya. saya mah minta beliin oleh-oleh aja ya, Mak. Oleh-oleh yang paling enak gua beliin. Iya, kita temenin Apa itu, Mak? Doyan nggak? Doyan. Coklat. Iya. Jangan coklat. Apa, Mak? Coklat murah. Paku alus. Paku alus. Jari ngambek dia mah nggak. Ngambek ya nggak kurus-kurus ya ada. Pala kecil awak kayak derum. Ih, makannya mie itu gua mangkok mie ya. Ih, makan kebul ya. Udah kacau. Lah, tolol gede-gede. Gua diomelin sama Mak, baru besok nggak ikut lah. Nah, nggak ikut, siapa yang bayar rupanya deh. Nah, udah suruh. Udah kacau. Oh, Mak, jangan lupa tuh beliin ya, Mak. Iya, ntar lah. Racun tikus gua beliin. Ayo, Mak. Ayo, kita kapin kakak. Yuk. Di rumah kok kunci. Sana lu. Merdani. Kiri. Kanan. Mak. Yang namanya jalan di hutan cukup jauh ya, Mak. Kita pelan-pelan aja, Mak. Mari, Air sabuyu manirang gombang. Mau kita cari yang cantik. Kalau tidak, jujur hatinya. Masih jauh banget, Ma. Piring pinggang keberatannya. Peran anak pelatih di alun-alun. Buat ya, buat abang Umu, terima kasih kita semua. Kang, saya bingung. Ditinggal Nungguin bapak saya belum. apa rasanya? Jadi belum ada yang kesini. Belum ada yang datang. Udah, kita tungguin aja ya. Kalau ditinggal apa rasanya? Maka nasi tiadamu turun. Buah batu, timun kelapa. Kalau mangga udang di pasir maya. Buat satu tidak mengapa. Buang satu tidak mengapa. Seorang bujang banyak yang sayang. Berani. Jauh banget, Ma. Aduh namanya. Ini pun kelapa itu. Nyari jatuh. Cari Ma, nanti mana. kita mah nyari yang jatuh aja, Ma. Naik mobil. Kalau yang di atas mah takut dibilang nyolong kita. Bukan cuma itu, takut menyolong tetap. Biasa. Iya kali. Bagus aja Mang, kita keliling-keliling ya Mang. Mang, Mang, ada yang mau ngambil kelapa Mang. Mana orangnya? Tuh Mang. Iya, ada empat matanya. Lato-lato. Mak, mak orang. Bukan Mamadi. Kirain beru. Apa beru? Ini yang nyolong kelapa. Dia tadi nunjuk-nunjuk kelapa, bapak. Jangan macam-macam bapak. Bapak lagi. Mak. Hah? Mak. Mak. Ya. Dari mana emaknya? Aduh, keluarga bukan sakinah mawadah ini mah. Keluarga miring semua ini. Saya ini mah abang jangan galak-galak. Ini emaknya. Bentuknya begini amat ya anak. Terbuat dari apa emak ini? Ini dari kekeplak. Mak orang. Aduh, buku bukan orang yang ada kemari. Ini anak mak. Saya. Lain bapak. Ya. Pantesan PA. Ini PA. Dia mentah dimakanin. Ah, Dia mentah dimakanin. dalan mentah. Dimakanin. Ini saya mau nanya, emak maksudnya apa ke sini? Bisa mencari kelapa jatuh gitu. Ini namanya siapa? Namanya? Saya kenalin. Iya. Mak kemarin dari sana namanya berubah. Namanya siapa? Alexa. Bayarannya gocap. Ini maaf mak, Iya, iya. kok mau bisa ada di sini di kebun kelapa bapak saya? Bisa mah nyarinya jatuh-jatuh begitu kan. Oh, jadi emang nggak ada niat sama sekali untuk metik pohon kelapa? Bagaimana naiknya? Udah mas, saya izinin mas naik satu aja ya. Mak nggak sanggup lah. Emang kenapa mak? Aduh punya reot begitu. Lu ngomong apa? Eh, gua pecah jalan apa sih? Bukannya lucu rendah permen karet. Yang ditanya, Mak perawan. janda Berapa tahun? 30. Besok ikut saya Oh nikah. ke tukang las. Mak nggak boleh gitu mam. Ini perempuan. Mas saya cincin melulu. Hobi tolol. Mak, Ya, maaf. Saya mau tanya kembali. iya iya. Jadi Mak niatnya kemari mau nyari kelapa jatuh. Iya. Oh iya, kenalkan Mak, nama saya Purbaya. Berbahaya. Iya. Yang ini siapa Mak? Kenalan. Kesini mukanya kesini. Siapa namanya? Ada yang muka gua udah tahu, gua bengong jadinya je si Taurek. Wah, Mbak turunan botak. Anaknya botak, dia botak. Bang, nggak apa-apa ya Bang, atuh Bang ya. Namanya juga kelapa jatuh Bang ya. Pungut aja. Pungut aja kelapa jatuh pungut aja nggak apa-apa. Mungkin Mak kehausan. Minum aja minum. Enggak. Udah jangan ngomong malu kalau. Penjadah naruh kelapa gua kelapa tua 15 bayar aja 15. Kan baru Tanjung Pasir kemarin. Begini Mak, saya pemilik kebun kelapa ini. Oh iya. Atau bapak saya mah cuma ya menjaga aja. Tahu siapa yang punya pohon kelapa ini? Nggak tahu. Nggak tahu. Siapa? Ini Bapak Geledek. Bapak Kirap Oh, yang punya yang punya. Asmat tolol. Asmat Sofian. Asmat. Yang punya tolol di geblek nih si Torek. Gua tanya si Yasin no, Yasin. Mulut mah botek kotok. Udah sama, butuh ayam. Masing-masing Ya, bau Mak. kan, ya. Maaf, Iya, ini berbahaya. mamang saya. Iya, berbahaya. Ya, jadi ini boleh saya kenalan sama anak Mak. Boleh. Yang ini siapa Mak? Ini si Merdani. Oh, Mardani. Ben dalam mentah. Oh iya, Purbaya. Siapa namanya? Iya. Ini gede. Nama Anda Marsiem, Marsona, atau Marketek? Saya Mardani, Oh, Mak. Mardani. Iya. Ini mahnya? Ini mas saya. Tiin. Si Torek. Mak, Emang gua radio dimatiin. Mardani globoh ya, Mak. Makan apa sih, Mak? Ya, begitu dia mah makan kegeplak apa. Awaknya bagus, Mak. Umur setahu saya baru juga 15 tahun. Ih, baru 12. Oh, baru 12. Ya tahu nggak? Pak, Hah? emang kalau dia marah saya mah nggak takut. Iya. Saya emang masih sekolah. Cuma sekolah kalau ntar berhenti di sini. Dari mana? Pakai bedaknya medok sial kalau malam di jembatan. Udah, Mak, jangan dibahas masalah kayak gitu. Apapun bentuknya itu manusia, Saya kan Mak. ngebantuin emak. Gini. Iya, Mak. Jane, kita mengutin apa lah? Nah, Mak, saya belum kenal anak Mas satu lagi. Ngobrol lama ngomong. Izin dulu. Izin dulu sebentar, Mak ya. Oh, iya, kenapa? Mak, anu, Ya. Mak. Mak, lu berhenti narik becak. Belum. Nanya lagi lewer. Ya udah, Mak, kalau mau motik di pohon kelapa di sana nggak apa-apa, Mak, dipungutin, Mak ya. Ya hati-hati ya, Mak. Ya, dadah. Mak, mau kemana? Nyari kelapa jatuh. Saya ikut, Mak. Jangan. Ya. Ngomongnya apa? Iya. Ya. Ya udah hati-hati Mak ya nanti di sana. Iya. Ya. Becak masih 3.000. Idih, mahal ya. Mang, ya udah kita bersyukur apapun itu bentuknya dia juga berusaha pengen makan, Mak. Betul. Ya, Mang, kita tunggu di sono Iya, yuk. sekarang begini Purbaya. Iya. Purbaya tungguin di sini. Mama mau kemana? Mamang ngelihat dari kejauhan ya. Takut dia metik kelapa ya? Kalau dia metik kelapa, Mamang yang ngomelin. Oh iya dah. Tungguin sini tengah. Saya tunggu di sini aja, Mang ya. Tong. Pur. Waduh, capek toh. Ya, capeknya capek. Assalamualaikum. Waduh, dasar anak. Wah, tuh anak pesantren. Enggak sopan betokyak palanya. Saya perasaan ingat tapi lupa namanya. Encik. Iya, tapi kan udah lama saya baru kali ini ketemu lagi. Wah, ini Dulu anak. kan waktu di pesantren ngejenguk mama orang tua saya. Gua kan tahu kecil lu, gua nginduk sama bapak lu udah lama. Itu maksud saya. Masa lu Cing. gak kenal gua? Lah, masa pelupa saya? Ceplek cing lu cing ceplek. Oh, encing keplek. Ayo. Habis? Ceplek. Oh iya. Ah, Yang ini siapa? Ini cing lu juga, cing Arjun. Cing Arjun. Dapat tinggalnya di prepetan kontrak nggak bayar pindah ke Tegalalur. Oh. Yang mana? Cing apa? Ini cing Gaper tinggal Oh, Cengkareng. Cing Gaper. Salim lagi kan. Oh iya. Udah pegel salim mulu. Ya, Aduh, Ini terima begini. kasih ini ngomong-ngomong Cing udah datang ini ke tempat saya bernaung, di mana tempat saya bermain. Gua kan Bapak. tahu ini tempat kecil lu main di Pulau Kelapa ini. Betul. Berapa lama lu? Hah? Sekarang udah gede lu mondok di Bogor. Ah, ah. Ini gua tanya, Purbaya. Iya ya. Kira-kira kemarin lu pulang ke rumah Cing lu jam berapa? Begini Cing Ceple. Iya. Ya kan tahu sendiri udah beberapa bulan lamanya saya nggak pernah dijenguk sama bapak. Sama bapak lu? Iya, Wah, kan tahu tega sendiri. bapak. Saya kan ada rasa kangen yang namanya Wah. manusia. Saya pulang ke rumah orang tua saya yang almarhum tapi nggak ketemu. Makanya saya tahu kan selama ini orang tua saya menikah lagi. Iya benar. Saya datanglah ke rumah yang baru, ke rumah encing saya. Ke rumah Cing lu. Alhamdulillah saya ketemu di sana, Cing. Ketemu sama Cing lu. Ketemu. Setelah lu pulang mondok dari Bogor ketemu sama Cing lu. Iya betul. Kira-kira pertemuan itu sama Cing lu gimana? Ah, Gua mau tanya. biasa-biasa saja, Cing. Kagak ada rasa apa dan gak ada rasa apa. Ini anak gede bohong. Manis. Purbaya, Ya saya, Cing. sekarang begini aja dah. Ini kenapa saya mah ini ditanya sama encing saya. Wah, iya. Ini ada mau Udah, Mak, sebentar dulu deh. Ini mau nyari kelapa. Kalau Ini siapa yang kasih suri? Saya minjem golok. Oh, Pinjem golok, Bang. buat apa? Ini ada nenek gayung di mari nih. Udah ini nenek gayung. Kok nyariin kelapa jatuh? Atuh nyari kelapa jatuh sih di mari ya enggak? Di mana? Atuh ono di sono di kebun kelapa. Kok jurunya di sini? Juru siapa? Juru gua sendiri. Lu mau apa lu? Kelapa. Atuh kelapa sih nyarinya ke dengkul gua. Ya, jadi apa? PA. Iya. Bener ya. Kan makannya dean. Mau jadi apa aja PA. Lu anak. Ya Purbaya. Ngomong dulu, Mbak ya. Ah, ini masih teman orang tua saya. Iya nih encing-encing saya. Mungkin dia kangen sama saya, nggak ketemu nanti apa pesantren mungkin ketemu di sini. Ya, bentar Mbak ya. Iya, iya. Cing Arjun ada apa? Ini begini. Lu ngomong dah, Per. Cing. Jangan ketawa. Lu jangan ikut-ikutan. Ketawa di depan gua gayem lu. Jangan digalakin. Orang cuma nyari pohon kelapa, nyari kelapa. Orang PA dibawa-bawa nyari pun kelapa. Yang namanya warga, dia juga sama pengen apa usaha. Iya. Ya dia nemu kelapa jatuh dijual buat dia makan nggak apa-apa. menurut saya. Purbaya. Ya saya Cing. Ya. Ya. Iya. Kenapa? Baik aja. Lu mau ngapain? Anak saya mah begitu angot hidung kelomot. Ini anak idiot ini anak. Ini idiot kurang bapak. Udah ketahuan gua ngerasain kaki gua didepak. Lu anak di mana aja bego. Ya, begini deh Cing. Oh iya, kenapa? Mungkin Cing dapat amanat daripada orang tua saya Bapak Kilap. Betul. Kalau memang dapat amanat tolong sampaikan amanat itu terhadap saya. Purbaya. Iya saya. Rupanya lu mulut manis hati berdu. Maksud Cing? Hah? Maksud Cing ada apa? Ya ilah keluar lagi. Siap Pak, selamat malam Pak. Nggak sekalian mobil tanah, uruk rumahnya tuh. EP angkot aja itu. Polisi ilok bongkok polisi. Gua mau bingung Jun. Atau begitu aja bolak-balik mulu bayarannya 600. Padahal mah begitu doang itu. Iya. Kalau memang dapat amanat daripada orang tua saya, tolong sampaikan kepada saya biar saya bisa menerimanya. Ini begini Purbaya. Iya saya. Yang tadi gua jelasin jam 2 lu balik ke rumah encing gua. Betul sekali. Gua udah sewan aja. Polwan. Polwan saya, polwan. Siap gerak. Gerak, gerak. Ayo, jalan. Maju, jalan. Jalan. Ayo. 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 Kok gua ikut PA. Masa iya polisi jalannya bongkok? Atau kita aturan ngebunuh cepet-cepet ini keganggu sama dia mulu. Keluar lagi gua poprokin sama lu. Patah kali mah. Ya, maaf. Kalau memang itu suatu amanat yang baik, saya akan terima dengan kebaikannya. Ah, perbaik. Tolong orang tua saya sampai Iya. datang kembali. Nggak ada polwan tua, nggak ada. Ilok polwan tua amat polwan. Atau yang satu kayak ladusing, satu kayak si Sopo. Coba, John, lu awasin John, lu ikat tuh orang. Waduh ribet tuh orang. Atau polwan si giginya habis begitu. Berbahaya sekali lagi gua tanya. Ini Ya. intinya. Betul. Hah? Kenapa lu pulang nuntut ilmu? Betul. Ilmu agama, ilmu bela diri. Kenapa lu salah gunakan sampai lu memperkosa ibu? Apa maksudnya Encing Ceplek bisa berbicara demikian? Kalau memang Encing Ceplek berbicara tentang apa yang Encing bicarakan, saya tidak sekali merasakan. Dan tidak pernah apa yang Encing bicarakan seperti itu. Udah jelas. Jelas bapak lu sendiri, encing lu sendiri yang mengadu bahwa lu pulang memperkosa. Satu pertanyaan saya terhadap Encing. Apa Encing merasa melihat dengan kepala Encing Oh, sendiri? gua nggak ngeliat. Oh. Berarti Encing percaya dengan omongan dari bapak saya dan ibu tiri saya? Ya saya. Saksi banyak di depan saksi mak. Kalau gua kalau nggak nemuin lu nggak bakalan terjadi sedikit. Iya. Oh. Ini hari. Maksud Encing apa coba saya Ini hari lu terima nasib lu. Maksud Karena Encing? lu berbuat salah. Cing? Ini hari bukan malaikat maut yang cabut. Iya. Kalau memang ini hari Purbaya menerasa menerima salah, tetap ini hari Encing saya akan bela diri. Kurang ajar Purbaya. Nasi palang bawa di dada. Nasi palang bawa di dada. Dalam hidup pasang Kali gua tanya lu. Ngaku atas perbuatan lu. Encing datang kemari bukan ngasih amanat baik terhadap orang tua saya. Kenapa Encing berbicara demikian, Cing? Hari jangan banyak cerita. Ingat, Bakal gua penggal kepala lu. Kalau memang Encing merasa apa yang udah dibicarakan terhadap saya, Cing, semut aja diinjak bisa menjadi menggigit. Ini hari kalau gua nggak bawa kepala lu bakal gua yang mati. Oh, begitu. Terpaksa bela diri ini hari, Cing. Kalau memang Cing ini hari mau main-main dengan Purbaya, Cing. Jelas. Karena saya nggak merasa sama sekali, Cing. Tapi hari ini kalau gua nggak bawa kepala lu bakal gua yang Bisa, Cing, bawa aja. Ayo. teman gua? Gua juga bingung. Kenapa pas ditarik ada yang ngerokok di belakang itu? Hah? Kenapa ada yang ngerokok di belakang pas ditarik? Orang iseng, mana dia? Tahu, mati. Si Ceplek kemana tuh? Hebat ya teman saya ya. Ih, halo, kenapa di kolong panggung? Kemana dia cecek? Sial gua dikalahin sama cecek. Cing dari mana, Cing? Kemana tuh dia cecek? Siapa? Mama. Pulang selamat, nggak pulang selamat. Pulang mati, nggak pulang mati. Gimana? Pulang selamat, nggak pulang mati. Waduh dia anak. Pulang selamat, Nggak pulang. selamat juga. Pulang. Le. Ini ponakan gua. Anaknya Wakilap, lu tibang temen mau ngebunuh dia. Lu, Ya tapi kan harga diri gua sama Bang Kilap. lu tahu nggak permasalahannya? Jelas gua tahu bahwa si Purbaya memperkosa Cingnya. Lu ngeliat? Gua kagak ngeliat tapi pengaduan Cingnya sama Bang Kilap. Tanya gua, tanya. Ya. Apa lu Arjun? Apa lu? Besok lab lagi gua gamparin. Panggung belum beres sudah lab mulu tuh gua bingung. Lu orang lain kenapa lain? Ih, orang lain. Orang lain kenapa lain? Gua jadi udah ribet ngomong. Udah, lu mikir. Gak bisa. Lebih baik bapak pulang. Saya yang jadi saksi mata. Bahwa itu semua patona. Ini abang tahu nggak? Di antara kita bertiga, si Purbaya nggak bakal kalah sama kita. Kita pun nggak bakal kalah. Sebab saya tahu bang, jebolan anak pesantren udah pasti ilmunya banyak. Tapi gua punya tenaga, gua belum gua adu sama si Purbaya. Coba. Nah, nih urusan lu yang begini. Udah lu jangan tanya lagi. Lu pelototin ke sawah. Pulang selamat, nggak pulang selamat. Jangan kebanyakan si selamat. Selamat tetangga gua tukang tambal. Mang Encing Gaper. Purbaya. Apa maksud Encing seperti ini? Berarti lu tadi gua dengerin bicara. Pesantren sudah puluhan tahun tapi lu berbuat memperkosa, lu punya ibu tiri. Itu hanya pendapat daripada orang lain. Hah? Tapi saya sendiri tidak pernah apa yang Encing tuduh terhadap pembicaraan. Pelajaran lu bukan agama, tapi pelajaran lu pagar makan tanaman bangsa. Oh itu lagu maksud. Pagar makan tanaman. Gua telan lu. Emang gua boleh. Jadi maksud Encing ada apa coba? Saya pengen tahu. Maksud gua, lebih baik lu menyerah di dampak tangan gua daripada senjata gua melayang di kepala lu. Kalau memang Encing penasaran dengan saya, maaf ini hari saya rasa saya nggak usah pakai tenaga luar. Kenapa? Kalau memang Encing bertahan dengan apa yang saya ucapkan, ini hari ikhlas Purbaya mati di tangan kepada Encing Gaper. Oh, belum mengumumkan ilmu depan gua. Boleh. Silakan. Cing. Keluarin ilmu pendapat lu. Gua nggak bakalan lompat dari sini. Kain ini adalah kain yang boleh dikatakan tidak terpakai. Tapi apapun bentuknya kalau kita berdoa atas nama Allah, apapun yang terjadi, insya Allah akan mustajab. Jangan liatin gua. Iya, kenapa? Kenapa? Encing boleh saja mengeluarkan senjata tajam Encing. Iya. Tapi mungkin dengan kain ini saya bisa apa yang saya harapkan. Tibang selimut mau tidur, masa iya gua kalah sama kain? Siap. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Apapun bentuknya itu, apapun ilmunya, tanpa bismillah tidak akan pernah mustajab. Keluarin ilmu yang dari pesantren puluhan tahun, keluarin. Ya. Setan. Saya belum saya keluarin ilmu dalam saya, Mang. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam. Aceng telu acan paca sona lekat bumi melam banjir lebat atuh manusia kantong ketan pada rasa rasa tiong malam piung depan kalau lebak ini hari. Wah, tung. Makan jantung lalapnya pete. Apa? Siapa yang lagi unta-inte? Aki-aki lagi netek kecerowot gitu. Purbaya. Biarin. Gua minta maaf seribu maaf. Kalau tangan gua begini gua nggak bisa pulang ke Tanjung Kait. Ya, biarin. Sembuhin gua Purbaya. Biarin kalau encing nggak Kudek aja lagi. Saya akan sembuhkan kalau memang encing sudah percaya dengan mujizat Allah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sembuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, anak pesantren ilmu sekarang begini aja lah. Coba mesen gua. Gua hampur ada kalau memang lu nggak salah. Kira-kira Ini amanat mungkin gua apa? keliru. Cing, maaf. Apa yang sudah saya katakan sama Mang Bule adalah suatu saksi. Yang dituduh terhadap orang tua saya atau encing saya tidak sama sekali saya melakukan hal yang seburuk itu. Tolong kabarkan kepada bapak saya, Bapak Kilap. Kalau memang dia merasa dendam terhadap saya, tidak suka dengan adanya saya, tetap saya akan tungguin di pohon kelapa ini sama Bapak Kilap atas orang tua saya. Kalau gitu gua kasih tahu udah bapak lu. Siap. Kalau gitu gua pun pamit. Silakan. Minta maaf Buyut. Iya. Pulang. Purbaya. Iya, saya Jangan bilang sama siapa-siapa ya. Siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mang, apapun yang terjadi dan apapun bentuknya suatu saat pasti orang tua saya akan datang kemari. Benar, Tong. Mang, saya berpesan sama Mamang. Pesan duduk? Bukan. Bila mana saya atau orang tua saya datang kemari, saya pendek umur, hingga apapun yang terjadi, tolong jangan tinggalkan nyawa saya. Ya, pesan pula kepada siapapun orang-orang terdekat. Iya. Karena saya sudah mempunyai ilmu Pancasona. Baiklah kalau begitu. Apapun bentuknya, terputusnya apapun di bagian tubuh saya, tolong sambungkan kembali, Mang. Iya, Tong. Itu saya pesan amanatkan kepada Mamang lah yang tahu. Iya, Purbaya. Tunggu orang tua kita di sini. Mang. Tong tunggu di sini, Mamang masalah urusan orang tua, Mamang nggak sanggup. Siap, Mang. Mamang kejauhan ngelihatnya. Saya tunggu di gubuk sana, Mang ya. Ini repot tuh, Bang. Kita nggak berhasil ngebawa kepalanya si Purbaya. Si Purbaya orang berilmu. Sekarang kita mengadu aja dah. Apa yang kata si Purbaya kita sampaikan sama bapaknya. Kita apa adanya aja. Begitu. Assalamualaikum. Mana? Mana pala si Purbaya? Malu! Malu! Si Purbaya mati! Mati si Purbaya! Mana pala si Purbaya? Bang, memang perintah abang saya nyusul ke kebun kelapa ketemu saya sama Purbaya. Terus, jawab. Begitu saya tanya Purbaya, dia memang orang pesantren. Tapi dia ada segitunya sama istri abang. Ya. Akhir kemudian saya di pohon kelapa ribut belenang, beleneng, belenang, beleneng. Ayo, katakan. Saya nggak kuat bang ngelawan si Purbaya. Nggak kuat? Nggak kuat. Buat apa lu berkawan sama gua puluhan tahun? Iya, saya tahu bang. Lu puasanya nggak makan nasi. Makannya? Uduk. Sama aja itu. Sama dari Aaron juga itu. Begini bang. Pokoknya matiin, saya nggak mau. Nih, sekarang tenang mama. Tenang, ya. Tenang mama. Udah. Mama. Pok mah tenang pok. Pesan dari si Purbaya begini bang. Ada apa? Jangankan cing bertiga. Kalau memang perlu sama nyawa saya, bapak saya suruh datang ke pohon kelapa. Temuin saya. Gua ditantang. Itu bab abang ditantang. Itu tuh. Itu bang yang nyesak ke jantung itu. Bang. Malu. Batu gencet gua mari. Kan mukanya udah dipakai. Nih, yang ini melain. Gua punya Batu Gencet. Saya bertiga. Purbaya berkata, Gaper Arjun Makcep. Iya. Lu bukan tandingan gua. Kata dia. Kata dia. Jangan lagi lu. Hah? Bapak gua, bapak moyang datang kemari, gua nggak bakal takut. Minggir. Saya udah minggir bang, dari tadi gua udah minggir. Bang, ini hari lu bertiga. Oh, istirahat. Gua katakan memang cukup ilmu lu, tapi bukan tandingan anak lu. Nah, itu dia. Sebab dia gua udah pesantrenin puluhan tahun. Iya. Lu tunggu di rumah gua. Oh. Sekarang. Ya. Jangan khawatir, si Probaya bakal diteng-teng kepalanya sama papa. Harus Pak, harus dibawa kepalanya. Harus mati. Harus mati. Gua sayang sama pantat lu yang jemprit. Jadi bininya mah bisaan. Hah? Berarti saya nggak ikut, Pak. Jangan. Saya nggak ikut. Di rumah. Lu hati nying-nying. Wih, Saya di mana nih? lu diceper. Lu di mana? Berarti saya nungguin bini abang. Jangan gua matiin lu. Ini gua boleh Bisaan nyari bininya mah pantatnya lincus. jemprit dadah. Iya, kayak motor Paino. Gua gara-gara dia dengkul gua sampai bungsrut. Sekarang saya di mana, Bang? Lu tungguin di emper gua. Oh, di emper. Iya. Nanti lu liatin, lu saksikin. Si Purbaya gua tenteng kepalanya. Emang kalau bukan Lu bapaknya tahu kan siapa lagi? kejagoan gua, lu tahu? Lu tahu kejagoan gua? Iya, udah percaya. Siapa yang kenal di kampung belakang sama Abang? Mundur, mundur. Gua mau runding damai sama istri gua. Saya tunggu bang di emper. Iya. Tolol pada lu. Mama, Iya Papa. mama, Iya Papa. mama sayang sekali sama papa. Iya Pak. Karena itu perbuatan anak papa. Jadi papa yang bertanggung jawab. Iya Pak. Papa harus bawa kepala Purbaya Pak. Jangan khawatir. Jangan khawatir. Masuk ke dalam. Iya Pak. Nggak bosan-bosan yang lihat pantat dia enggak. Ya, boleh dikata Purbaya memang adalah darah daging. Tapi udah merunjak sama orang tua. Oh, Tom, lu tunggu gua di pungkap. Mudah-mudahan Cing Ceple, Semancing Arjun dan Cing Gaper menyampaikan pesan dan amanat saya. Baik ini hari tetap saya akan tunggu di bawah pohon kelapa ini. Purbaya. Tidak usah kau cium lagi tangan bapak. Purbaya, Duduk. Purbaya kangen Pak. Purbaya. Bapak datang kemari tahu. Purbaya telah membuat malu orang tua. Apa yang maksud Bapak bicarakan ini? Berapa petak bapak sawah yang dijual buat pesantren lu di Serang? Saya tidak tahu. Kenapa lu pulang-pulang bikin malu orang tua? Hmm? Apa ucapan Bapak ini maksudnya Pak? Lu sudah memperkosa ibu tiri lu. Hah? Sama sekali Purbaya tidak pernah apa yang bicarakan Bapak ucapkan itu Pak. Purbaya, Itu hanya fitnah Pak. tidak mungkin orang tua lu fitnah. Kenapa lu pulang ibu lu lagi mandi pakai anduk doang? Langsung lu perkosa di sumur. Pak, Ucapan itu semata-mata tidak pernah Purbaya lakukan, Pak. Saya datang kemari hanya ingin ucap kangen kepada Bapak. Terpaksa. Pak, kalau seandainya Bapak ingin membunuh saya atau memutuskan kepala saya, percuma kau menangis darah. Pak, ingat satu amanat yaitu kisah Nabi Ismail, Pak. Iya. Berkorban kepalanya untuk dipotong terhadap kaula, terhadap Bapak. Sama sekali Bapak rela membuat saya terpaksa ini. Korban rela Purbaya dibunuh. Rela demi orang tua yang Purbaya keras sekali Purbaya tidak pernah Orang tua itu adalah orang walaupun itu orang Rela Purbaya ini hari dibunuh dia sama Bapak. Ingat pada Nabi Ismail rela berkorban Purbaya, Pak. Purbaya. Demi membela hak diri daripada Bapak bukan membunuh jiwa lu, tapi yang Bapak bunuh kesalahan lu. Lu telah memperkosa ibu kandung dan ibu tiri lu. Bapak Purbaya tidak pernah melakukan. Jangan bohong, Purbaya. Tidak bakal. Rela Purbaya demi Bapak tersayang yang pernah mendidik Purbaya. Berapa petak Bapak lu biayain buat pesantren, Purbaya? Tapi kenapa lu perkosa ibu tiri? Palanya berdaul amat ini. Purbaya pala lu jelek amat. Padahal gua bikinnya bener lu, Tom. Aduh, Purbaya. Karena istri gua bela, matilah lu Purbaya. Baik, akan mengadu nasib kepada orang. Berani? Kelapa dapat nggak? Ada kaki, ada kaki, kaki mak, kaki diorangin, kaki dipalain. Mak, ada kaki nggak ada kepalanya mak. Si Purbaya, siapa yang bunuh ya? Bilang ibu lu, leher gua dicekek tolol. Merani, Purbaya ini punya ilmu Pancasona. Emak tahu? Hah? Emak tahu? Tahu gua mah. Kalau dia mah. Oh. Ilmu Pancasona atasnya 39 hari. 39 hari? Kalau darahnya masih ada. Kalau umpamanya nggak ketemu, Mak, Hah? dia bisa mati. Sekarang kita lacak darahnya di mana nyeceknya. Kita intilin, Mak. Intilin, ikutin, geblak. Intilin. Ayo, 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 ayo. Thank you. Saya kepalanya. Oh, Papa. Oh, Mama. Coba lihat Papa. Iya benar Papa. Jadi nambah pantat lagi. Nambah berapa? Nambah 3 kali juga boleh, Papa. Iya. Iya. Besok kita ke Geget City. Oh, yang nggak tang apa Geget? Yang di Tangerang. Tang City. Oh iya, besok kita belanja ke Tang City. Terima kasih, Papa. Iya. Ini kepala hati-hati, jangan sampai ada orang yang. Iya, Papa. Iya. Coba belum mari. Nggak tahu. Ini pala jangan sampai tahu orang. Iya, Pak. Sebab kalau ketahuan kita bisa ditangkap sama yang berwajib. Jangan sampai ada yang kasih tahu. Pegangin. Waalaikumsalam. Siapa ini? Saya Mas. Lah, Mau dibacok kasihan. lah. Hah? Nenek. Jadi di rumah. Ye. Ma masih dagang gado-gado. Masih. Masih tong. Iya. Hilang. Ini ada gambar apa? Begini lah. Gua kampung kelapa. Kali kelapa jatuh. Iya. Di Purbaya palanya nggak ada. Emang ngombe ke kelapa saya? Ini bukan ngombe jam tiap ini. Ini siapa ini? Jangan. Anak saya. Ada tolol, anak saya jadi jangan ditolol-tolol, tolol ini. Anak saya baik aja. Jadi emak kebun kelapa saya. Iya, mungutin kelapa. Ketemu Purbaya, palanya nggak ada. Palanya nggak ada? Iya. Mak, Hah? Nang diem. Maksud kilap? Nang diem. Ini saya nang diem. Ini urusan saya. Ya. Kalau emak buka suara, saya ditangkap. Maksudnya? Nang diem. Iya. Nggak nang diem, ini udah nang diem. Iya. Lu nang diem. Lu bego, diem aja. Tolong. Ih. Anak bego jasa gede-gede. Tolong. Pak Remi, bayarin kan nih lah. Ma, ini adalah rahasia. Betul. Meledok di jempol kaki, jangan meledok di mulut. Maksudnya begini, yang mana yang palanya itu? Begini, Mama. Iya. Ini si Purbaya saya yang bunuh. Hah? Lu yang bunuh? Ibaratnya kepalanya saya mau pendem di bawah pun Warudoyo. Jangan lah. Itu gua yang mendem dah. Gua yang mendem. Kafir lu yang mendem, bahaya lah. Bahaya. Orang kampung mana pada tahu gua yang mendem lah. Ma jadi tulungin saya. Iya, gua tulungin. Kalau Ma buka suara saya ditangkap. Tidak. Ma, jangan titit. Tidak gitu. Itu urusan mulut gua. Lewat bacokan. Jadi kalau emak nanti buka suara, ya, otomatis saya sekeluarga dikonjar. Betul, bukan dikonjar. Begini lah. Iya. Ini kepala si Purbaya urusan gua. Gua Iya. yang mendem. Tapi upain gua 15 juta. Oh, jangan khawatir, Mak. Besok dari tuan rumah. Rame tolol. Iya, udah lu kebagian 60, gua 60. Jadi beli beras mahal kehabisan. Mau kompor gas. Jadi emak ini mau nyimpen rahasia. Iya. Kalau emak buka saya dikonjar. Enggak dikonjar. Pokoknya 15 juta jangan kurang lagi. Jangan khawatir, Mak. Bayar gua. Nanti saya TF. Iya. Apa TF? Gua nggak ngerti. Jangan di TF sekarang nanti. Kayak di HP. Iya. Di seramper. Udah apa? Kalau dikasih uang kontan nanti kelihatan. Iya. Saya TF. Udah seramper aja udah. Dia juga, Papa. Iya, iya Mama. Lu TF ke seramper. Iya. Kapan beres? Mari. Ini emak jangan buka rahasia. Enggak. Mak, tolongan Maya, Iya. jangan ngomong-ngomong aja. Darahnya jangan sampai jatuh kemana-mana, takut ada anak kecil injak. Enggak. Ketahuan sama yang berwajib, saya bisa dikonjar. Udah, gue yang mendem, jangan konjara. Pokoknya duit seramper ya. Iya, TF di seramper. Iya. Mak mendemnya jangan sembarangan. Jadi dilapis besi, dilapis beling. Udah urusan gua cuma jangan ngajarin gua bisa gua. Oh iya. Ngomong Nenek. doang. Ya, Oh, iya, Nenek. 15 juta jangan kurang lagi lo. Iya, Mak. Seramper. Ya, Apa namanya apa tuh? Iya, gua mau ngomong seramper. Saya Iya, TF. Udah. Iya. Udah, jangan jalan. Iya. Hati, Mak. Jangan lo bilang. 15 juta jangan kurang. Jangan, ih, lebih ini mah 16. Mama. Ini hari kita udah bebas soal urusan. Tinggal anak satu perempuan gua yang masih ada di kampung. Nanti kita bawa kemari. Ayo masuk. Halo. Dia mah punya handphone pacar sona. Lihat Februari bahaya. Satu dua kita lari. Satu dua kuda lari. Tidak sama kuda yang belang. Takut mah bawa kemana? Aduh sayang. Salah satu dua itu lari. Tidak sama nona kuda yang belang. Satu dua gampang dicari. Bawa kepala mah beranian. Tidak sama abang Saya mah kata abah mah. Bawa kepala orang. Asa menjadi benang. Kalau sudah benang menjadi kain. Sudah dilepas tangan, jangan dikenang. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah jadi bangun di orang lain. Buat abang umum, buat ya, semua semua. Orang tinggal sama rasanya. Kalau dalam lelaki dia malu. Mak tabah amat, Mak megang kepala orang, Mak. Saya mengingat ke Kamboja, Mak. Kan 15 juta tolol. Hah? Atau 15 juta, 15 juta itu kepala orang dikekepin aja. Ntar gua beli motor Suzuki lu. Hah? Suzuki. Suzuki. Iya. Motor Suzuki. Suzuki yang sepera. Motor Suzuki. Suzuki. Coba, Mak. Ini dia. Mama bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Udah iya dah, belok lah. Di sini. Purbaya. Darahnya masih ada. Emang punya pacar sona. Bismillahirrahmanirrahim. Hei! Lemes gua, penjaga. Kedua kali, Bismillahirrahmanirrahim. Bangkit. Benerin dah, Mak. Benerin dah, sial. Udah pegel. Bego jasa. Bangun dah Purbaya. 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 Berat pala. Mandor doe. Mandor doe. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Purbaya. Mak, Ya. ada apa dengan kepala saya, Mak? Itu saya dari rumah. Kenapa, Mak? Cikilap. Ada apa? Mana saya bawa kemari, saya sambungin. Saya baru teringat, Mak. Ah. Saya duduk di sini tapi kepala saya dibunuh. Iya. Tapi setelah itu saya tidak tahu sama sekali, Mak. Ini kenapa kepala saya bisa utuh seperti semula, Mak? Purbaya punya ilmu Pancasona, kuatasnya Betul, Mak. 39 hari. Ini jadi emak yang menyambungkan kepala saya. Saya yang ngakalin si Kilap. Terima kasih. Iya, Kilap. Mungkin kalau bahasa jasa saya tidak akan pernah balas jasa emak. Iya, Purbaya. Ini saya bingung harus kemana dan ada apa, Mak. Lu pulang sama orang tua lu. Maksud emak? Ya lu bagaimana ya ngomong sama orang tua lu sono. Saya bingung, Mak. Ah. Kalau seandainya saya pulang juga pasti orang tua saya tidak akan pernah mengaku, Mak. Ada mak yang nganter. Jadi maksud mak? Iya. Saya minta diantar sama mak, tolong dampingi apa adanya. Ada anak saya yang bego nih sebenarnya nih. Kalau memang demikian, Iya. ayo mak. Tolong. Ya, ayo Merni. Lu iringin dia, kamu. Ya. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya bernumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, mungkin lain kali kita bisa berjumpa lagi. Mungkin tadi cerita pendekar Pancasona sampai di sini tamat. Saya bertiku dengan hormat supaya tuan rumah selamat, anak wayang selamat, selamat berpisah. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.